Till you turn to ashes. Première randonnée, ça va Amandine? Non, déjà, non. Je viens de me réveiller, quoi. Ouais, il est 9h, 10h là. Oh. Le sud de la France. Mais attends. Bon, je vous mettrai des vidéos de snap. Parce que j'en ai pas fait assez malheureusement ici. Bref, on a perdu notre tonton là. Wouh. Donc on cherche. Je suis tachée quoi. Bref, on les a perdus. C'est super beau, je sais pas que vous voyez bien. Je suis pas en train de me casser la tête. Mais en tout cas c'est bien beau, j'aime bien. C'est la meilleure tasse qu'on allait boire, on va pas se mentir. Mais pas mal. Pas mal du tout. C'est vraiment le meilleur lieu qu'on a fait. N'est-ce pas Amandine? Oui. Donc voilà, je valide très fortement. Voilà. Il fait très froid mais tranquille. On aurait dit la Guadeloupe mais version France. Enfin voilà. Enfin, la Guadeloupe c'est la France mais on n'a pas le même décor hein. LOL. Ouais. Voilà, je suis d'accord avec toi. Je sais ce que je suis en train de dire au vlog là. Salut. Du coup là on est à une cascade, à une rivière. Nous avons la petite chute qui descend. Voilà. Et il n'y a pas grand chose à dire, hein. Nous avons un peu la forêt, etc. Et tout. J'espère qu'on voit bien le derrière, que c'est bien bleu pétanque. Et voilà. Till you turn to ashes. Love me till they put me in my casket.